Amasapen in hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuna hi kipa thu ti ding jong ahi in na. Kipa umtah in chun, YouTube ma kona hi sum ihin mu kit tauvin ahile, kei jong kakipah mama jing in na. Ajeh chu, atam alhom chu thil chom ahi in. Hiche YouTube ma kona hi, US dollar hi, 100 alhin lou a le kiladoh thei lou ahi in. Tua hi, 100 ahung lhing kit tan na. Hiche masapen a kasei nom hi viewers ho, YouTube hi, asunga jong hi namu soh kei ding u, imu soh kei ding u ahi in. Kei min hijongle, nangho in, mipite ho in, neihin vet nauva kona chu, themkhat khat na hi, hung lutna, hung kimu a ahi in na. Hijeh chun tunia jong hi, kipa umtah chu 100 na US 100 ahung lhing tan. Chule amasanga chu, genthei, ipi ham kasei le, eijong chu kigenthei ahi in hijongle, kasei dan pen chu, chaga genthei te ho ana kipe ahi in. Tu chunga hi, thu le la ahung boi toh kilhona, igamsung u boi toh kilhona hi, tu chung pa hi, gamsunga dinga hi eipeh ding u ahi in. Hiche, frontline a ho dinga hi, bol thei pen, peh thei pen chu, akibol thei pen chu, nikhat beh, kam khat khat beh aneh thei ding u ti hi lunggel ana kingaito in, an mel a ngaina ana kipe ji in, peh kham kham in chu ana kipe ji in, ahin ne ho jouse, ahin mu ho jouse jong akipah in, kei jong kakipah mama jing in, ka umna a kona katahsa jao hijongle, kabol thei pen katia kapan ahi in. Hiche toh kilhona chu, tu chunga jong hi YouTube ma hiche ihin mu pen pau hi, frontline lang chu le achoma gahi kit tan na. Tua hi, ipi kiti ham, hiche YouTube ma sei dinga hi melse jep ding ham, nom thei lou ding ham na, ahinla, ipi ham, hin sei jing leng, na, thil tu chunga hi India sum a hi ijat hung hi ding ham ti vang chu kihe naipon, chu ahung kilah doh le hung ki convert in tin ijat hi ding ham na. Tu chunga YouTube payment kimu sese hi vang, dang dang ho jong chu frontline lang le chaga genthei te chu tu chungin hin ana ngahsah phat u hite, ana khongai phat u hitin, ajeh chu adang dang ho chu akipe tan na. Hiche, ipi ham, eiho manchah sem ho ti taute na, amin chu kasei nom hih in, Lamka sunga dinga chu, manchah sem lang ho, thal langa dinga jong hi isei a le, alen penpen ho ahitai na. Hiche ho hin sem ho langa dinga hi, ihin pehlut ding u ahi in, kipa aum mama jing in, siki na a hitia pang thei dinga i um jeh uvin jong, mipi ho chunga jong kipa thu kasei in, chujongle, hiche, ken jong, YouTube ma hi siki na kimu ho hi, tuni chan gei a hi, jokham chan a ahung lut sunsun ho hi kipe ahin, hiche akipe toh kilhon a hi, keima jong kakipah valval jing in na, inam sung u Pathen in phatthei boh intin, chujongle tu chunga in peh ding u hi, hiche alen lang sem ho ahitan na, amin chu kisei da jing intin, thal alen te ho na, ahapoh te ho semna ahi in, ahapoh te ho. Okay, ipi chu hijongle, chulanga hi, hiche hi, sum a dolkar pen ahi in, tutu dinmun a hi na. Hiche a dolkar pen ahi jeh a chu, asum a peh thei pen, neh le chah lampang ho chu itia le, ipi ham thil sa ichohpeh an me ipeh le akihon uva aneh u ahi in, tua hi apoimo pen, adih a poimo pen dinga chu, koi jouse, mitin jouse, hop dinga chu, mipi, frontline, chaga genthei, koi hijongle eiho inam sung uva dinga, hop pen na dinga chu tu chunga hi in peh ding u ahi in, hiche hi, ahung kipeh na dinga hin, phatecha in, manchah na, choh dinga kilom ho chu lungset tah in, cho teitei u hitin, hoitah in nangho thilsemna lah a chun jao teitei hen ti chu lamkai ho ahi in, ahin sem te ho ahi in, nakoma request na kabol ahi in, ajeh chu hiche kasei lona pen chu kitahsan lalna jong ahi deh poi, ei jong kei jong hi, ka insung dinmun jong nahet ding u ahin, ka kho jong nahet ding u ahin, suknu Emphaimu kahi in, ka inkote jong hi adammo vei song kilhang mat jal jiu chungle kihoi chapang te kahiuvin, family member phachompi kahiuvin, genthei hahsa kahiuvin na. Hijongle, Ipi jeh a chu hitia hi kabol ham, kimkhat chun na insung ve masan tin ka insung jong kave e na. Langa hi kin, example a ga kasei le, 10 kamu na lah a chu, ipi ham, cheng 2 cheng 3 hi ka insunga ding, cheng 2 cheng 3 hi hilanga ding, cheng 1, cheng 2 cheng 3 ma hi hilanga ding tahi kahop tu ahi in. Hijeh a chu mi banga government service jong kahi poi, ka ulsa longa hol mong mong a, mi khut noiya natong kahi in na. Ihet them diu va kasei nom chu, ka insung genthei tah a, ahivanga chu kalungin apohnat jeh le, keima ka u te, ka pa te, adang dang ho chu frontline a apang na in, keima numei kihi jongle, akipan theina pen kita hi pan hi, lah tho chan a hi nasatah a kila ahi in. Hiche hi ihet them diu khat, ajou a kahin sei lona pen chu. Singapore a kon hihen lang hoilai kon hijongle, kahet hi aum lel lul in, eiho hin, keiho hin, frontline a ding kati uva, ipi ham, sa chotna ding, an me chotna ding hi, asum a hi kathot nom le hin, amin vang kisei pon tin na, kahet jeh a kasei ahi. An me chot louva, asum a kihom uva, ju donna a nei jong aum in, hiche hi ngeima vang nasa mai thei u hi, hijongle kapohnat jeh a chu ken jong kahin seidoh kha ahi in na. Ini ngaiset lou diu ahi. Ajeh chu mabana ikichih thei joh na diu. Ahilou le ihet be theina diu va kaseidoh ahi in. Hiche sum chu akihom thang ji uvin na. Ching kihe mama ahi in. Hiche tua chu hiche ho jong hi Pathen in thil ijakai ibol jouse u hi ahet soh kei ahi in kasei nom chu. Hiche ma banga chu, genthei tah a kihon, numei secha kihi jongle gampam a um hon, kahin pe pau hi, ahina ding dol banga khu, iman uva ahile, keiho dinga jong kipa aum a um na, o kapang thei na, ahi ti kho ti ta lungthim a hi kipana lentah kinei hi. Hijeh chun, tu chunga jong hi, chiphat masa a, hitia ana um ho chu kihet jeh a chu nommo kisa tan lheh jengin na, kaloinu jong, apinu jong, alungthim anommo lheh jengin, ajeh chu anommo katina chu, ken amaho neh le chah dinga kathot ahi in na, hitin tin hi abol uve tiu thu hi an themkhat akipa behseh lou dan chu asei in na. Ju donna ding, talap nehna ding ahilou le, thilse langa man dinga kipe hilouvin. Anehna diu, an tui, an me tui khat beh anehna diu va kipe ahi in, tia na, asei ahin. Hijeh chun, mi jouse vang chu kati poi hijongle kala a, ti ding ahi mai jengin, hijeh chun, kanam mipite, kanam gollhang ho, nam sepai ho ahi in, nangho jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, keiho gamdang a, mundang a, numei um ho in jong, kapan lahna thei sun uva, insung hahsat genthei puma, nam ngailutna jal a, kahung panna pau hi, lungset tah in nangho in jong, namu teng ule, keiho lunggel bang le, keiho hinsei bangin hin, nahon jong amanchahna ding lom a amangcha leu chun, Pathen jong kipah intin, keiho jong kipah intin, inam mo jong Pathen in phatthei boh intin, ajeh chu thil kiti hi alen a kipan lou hin, aneo a kipan ahi in, thil hi neocha cha a kipan ahi jeh chun, hichu a kona chun, ipi ham, ahung lolhin lou a, na, ahung success lou ahile chun, interest um ji talou chu. Ipi jeh ham tia le, hitia kipe a, na, hitia kipe a, hi amon hitia hi aman thotho uva ahile, ipi ti lunggel khat jong chu um thei ahi in na, hijeh a chu, kahet jeh a chu kahin sei ahi in, gelse pou hitin, ngaima nan sang pou hitin, request kabol joh ahi in. Hiche ma bangin chun, tu chunga jong hi, hiche YouTube a kona hi sum hung kimu ahi kit tan, hiche hung kimu hi ibonchauva nampi jouse hopna dingin, eiho lah dinga thal alen te kisemna muna hi, kahin pe ding ahitai, ihin pe diu ahitai na. Hiche chu ahi, kahin seinom chu. Hijeh chun, ahung kipehna a konin jong, Pathen in jong, asemte ho hin mangcha intin, eiho panpina jong eihin pe jing tauhen, phatthei eihin boh jing tauhen ti toh chun, eipe tauhen tia chun a, kahin sei ahi in, hijeh chun, kanam mipite ho jouse, dama hinkho iman uva, ihiu le chun, aning aning a, eisanga bolthei tamtah aumin, tamtah api aumin, hijongle, hiche ho bana chu, keiho avaicha ahilou le, alhasam na, penpen hiu jongleng, tia hi ahung kipehdoh thei jeh in jong, keiho jong kakipah uvin, hijeh chun in langa um nam mipite ho jouse, nabonchauvin Pathen in naumpi jing tauhen. Tu chunga hi, nangho in, hiche YouTube a sum hung kimu lona pen chu, nang mipi ho jousen ngailut jal a, nahin support nau le, video nahin vet nauva kona chu, themcha cha hung kikhol le chun tua hi, hiche chu hung lhing kit ahitan, pedoh thei ding le mang thei dinga i um jeh uvin jong, kipa thu avel in kahin sei kit in, tu chunga hi, adang dang chu adang dang ahitan, ipeh na diu pen mun jong chu kasei tan, hiche langa chu ihin peh diu ahitai ti chun kahin phondoh ahi e, kakipah e, nabonchauvin, damsel uvin.